öğretmenlerim, değerli arkadaşlarım. Bugün geleceğin tüm devamlı olan armağanlarımızın gününü olan Orman Haftası'nı kutlamak için toplanmış bulunmaktayız. Okul öğrencilerimizden 50'lerce de günün anlam önemini belirten konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Sanmak yeni ormanlar. Sevgili arkadaşlar, ormanlar bir ülkenin akciğerleri ve en büyük zenginlik kaynağıdır. Kullandığımız kalem, okuduğumuz kitap, yazdığımız defter, oturduğumuz sandalye, yemek yediğimiz masa ve daha saymakla bitiremeyeceğimiz yüzlerce ihtiyacımız ormanlardan kaynaklanıyor. 3A sınıfından arkadaşımız Ervin Baraz'ın Ormanı Koru şiirini okumak üzere davet ediyorum. Ormanı koru, güzellik istiyorsan yeşilse ormanı koru. Yağmur yağsın diyorsan yeşilse ormanı koru. Bize çoktur yararı, yoktur hiçbir zararı. Ver kesin kararı, yeşilse ormanı koru. Hayvanlara barınak, her şeye kaynak. Ne güzel şu söze bak, yeşilse ormanı koru. Arkadaşımıza teşekkür ederim. Ormanımda bir yıl kesilin başını keserim. Fatih Sultan Mehmet. 4-5 sınıf öğrencilerine Ulaş Avcı, İyide Avcı altı Atatürk'ün anısını bize aktaracak. İyide Avcı, Atatürk tabiatı ve ağacı çok severdi. Ankara'daki orman çiftliğini boz topraktan ormanlık haline soktu. Ağaçların dikilişini, tutuşunu, büyülüşünü adım adım kollardı. Az köprü tarafından çiftliğe giden yolun esnasında boş topraklar mevlilik olmuştu. Ben küçücük bir ağacım, yurdumun bir bahçesinde. Topraklar tutarken görün, dallarda çiçeklensin de. Her şeyimle yararlıyım. İnsan ağzını dünyada çiçeğim, yaprağım, gölgem, idamlı zerdalimle. Kuşlar mutlu şarkısını hep dalında söylerler. Şen arılar vızır vızır kokuma koşup gelirler. 4-5 sınıf öğrencilerinden Enes Fıçı ormana zarar veren etkenler konusunda bilgi verecektir. Ormana zarar veren etkenler. Orman yangınları, erozyon, kaçak ağaç kesimi, hava kirliliği, düzensiz hayvan otlatma, zararlı böcekler ve hastalıklarından Çiğdem Balsam'a fidan bitme zamanı adlı şiiri okuyacak. Fidan bitme zamanı. Bak sevgiden bülbül bile naz etmiş, çiçek değil mi ki kışı yaz etmiş, Hasan gelmiş bak onu da tüketmiş, durma artık fidan bitme zamanı. Bağa gül gelmiş de bağa, bağa şen etmiş, yağmur olup toprağı sen etmiş, o gül artık kalbimizde yer etmiş, durma artık fidan bitme zamanı. Sürdünaz Kurt ve Rabia Cihangir arkadaşlarımız ormanın yararları konusunda bilgi verecektir. Davet ediyorum. Ormanın yararları. Bir çöp ürünün ham maddesini ormandan sallarız. Kullandığımız kapı, pencere, dolap, koltuk, sıra, masa, kitap, defter, kalem gibi birçok eşyanın kaynağı ormanlardır. Mehlap, ataçayı, tekek, biberi gibi otsun, bitkilerin çayını yapıyoruz, içiyoruz. Keçi boynuzun pekmesini yapıyoruz. Yaprakları, dalları, gövdesi ve kökleriyle tutarak sadece kaşkasıyı önler. Yeraltı sularını oluşmasını yardım eder. Toprağı kökleriyle tutarak erozyonu önler. Hava kirliliği ve gürültüyü azaltır. Güneşten, yağmurdan, rüzgardan korunur. Toprağı yok etmek istemiyorsan ormanı yok etme. 4-5 sınıf öğrencilerinden Belina Yıldız Orman adlı şiiri okuyacak. Orman, orman yurdumun temelidir. Nesillerin evvelidir. Her şansın ilk yeridir. Ormandaki varlığa bak. Orman memleketin sözcüsü hem hıfırın temelisi. Her yolda bir kuş sesi. Ormandaki varlığa bak. Çiçekler çağırırken, dağları süsler gülerek, telleri önler emerek. Ormandaki varlığa... 4A sınıfından Beyza Karaca arkadaşımızı fıkra okumak üzere davet ediyorum. Fıkra, öğretmen sorar, ormanın yararlarını kimler saymak ister? Rukiye söz hak
ağaç ister ve saymaya başlar. Bir yaralı ağaç, iki yaralı ağaç, üç yaralı ağaç. Öğretmen dayanamaz. Kızım neye sayıyorsun sen? Ormandaki yaralı ağaçları sayıyorum öğretmenim. Kim yaralamış o ağaçları? Tam bilemiyorum öğretmenim. Ama vatanını, milletini sevmeyen, hep kendini düşünen cahiller yapmış olmalı öğretmenim. Ece Demirtaş arkadaşımızdan güzel sözler okuması için davet. Ormansız yurt vatan değildir. Ormanlar milli servettir. Ormanı korumak erozyonu önlemek demektir. Toprağını kaybetmek istemiyorsan ormanı yok etme. Orman yurdun hem sütü hem gücüdür. Arkadaşımıza teşekkür ederiz. Şimdi hep birlikte soğuklar vidana dönmeli yurdumda bu şarkıyı söylüyoruz. Soğuklar vidana, vidana.